Sarda Ucuk dan Pratu Lukius adalah anggota TNI di Indonesia yang sama-sama berprestasi di kesatuannya, di mana kedua-dua kini telah dipecat sebagai prajurit TNI, namun status kedua-dua mereka ni dia berbeza di mata kesatuannya dan juga di mata masyarakat. Di mana Ucuk dia dikenali sebagai pembela TNI, sedangkan si Lukius dia dikenali sebagai pengkhianat TNI. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again to my YouTube channel. Yang baru saja masuk ke channel Musa bin Muhammad Jalin channel, jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Dan yang sentiasa menonton video di channel aku ingin mengucapkan ribuan terima kasih. Kamu memang awesome, memang terbaik. Dan aku mendoakan agar semua di luar sana diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, hari ini kita akan tengok sedikit info berkaitan dengan Sarda Ucuk dan juga Pratu Lukius, di mana kedua-dua ini adalah mantan TNI tetapi berbeza di mata kesatuan dan juga di mata masyarakat. Di mana apa yang kita nampak, Sarda Ucuk dia dikenali sebagai pembela TNI dan sedangkan Lukius dikenali sebagai pengkhianat TNI. Mari kita tengok sedikit profil mengenai kedua-dua bekas TNI ini. Kita tengok sedikit profil mengenai si Sarda Ucuk. Di mana nama penuh bagi Sarda Ucuk ni adalah Sarda Ucuk Tegar Simbolon. Di mana Sarda Ucuk ni berpangkat Sarda dan dia merupakan pasukan elit Kopassus yang mendaftar di TNI. Sarda Ucuk sedang menduduk di kelas 2 di SMA. Setelah diterima di TNI, selepas itu barulah Sarda Ucuk ni melanjutkan latihannya di peringkat Kopassus. Semangat Ucuk terinspirasi di TNI sebab pakciknya juga seorang Kopassus TNI di Indonesia. Dan selepas itu Sarda Ucuk menghabiskan pendidikannya di Bentara TNI. Ramai masyarakat dan juga anggota rakan Sarda Ucuk sendiri yang melabelkan perjuangan Sarda Ucuk ni sebagai taat setiap kawan. Dan siapa pula Pratu Lukius? Mana nama sebenar si Pratu Lukius ni adalah Luki Mantua ataupun dikenali sebagai Lukius, di mana dia berpangkat sebagai Pratu dan dia berusia 24 tahun. Di mana Pratu ni dia dilahirkan di Wamena, Papua. Pratu dia diterima bertugas sebagai prajurit TNI pada tahun 2015. Pratu Lukius merupakan seorang Personal Raider 400, di mana Raider 400 ini berada di bawah naungan Kodam 6 Diponegoro, sempat ditugaskan di Kabupaten Intan Jaya pada Ogos pada tahun 2020 sehingga pada tahun ini pada bulan Mac. Tapi statusnya sebagai TNI hanyalah tinggal kenangan kerana si Pratu Lukius telah meninggalkan tugasnya sebagai prajurit. Adakah hanya si Pratu Lukius ini hanya meninggalkan tugasnya sebagai prajurit di Kabupaten Patih pada tahun Mac 2021 ini dia dianggap sebagai pengkhianat TNI? Pada 16 bulan 4 2021, Pratu Lukius telah meninggalkan tugasnya dan telah bergabung dengan KKB di Intan Jaya. Di mana KKB ini apa yang kita tahu dia adalah kriminal kelompok bersenjata di Papua. Dan KKB ini sejak akhir-akhir ini banyak sekali kita dengar jenayah yang telah dilakukan oleh KKB. Bukan sahaja pada tahun ini, KKB telah melakukan jenayah terhadap bangsanya sendiri bermula pada tahun 2017 lagi. Dan pada tahun ini apa yang kita nampak di media masa Indonesia, KKB telah menimbak mati seorang anggota TNI, kepala bin daerah. Itu membuatkan marah lagi TNI terhadap KKB dan akhirnya melabelkan KKB ini sebagai teroris. Walaupun banyak tentangan dan banyak kecaman didapat setelah melabelkan KKB ini sebagai teroris. Dan Pratu Lukius ini setelah dia hilang daripada tugasnya dan bergabung dengan KKB, di mana tindakan yang dilakukan oleh si Pratu Lukius ini dianggap sebagai pengkhianat, di mana Pratu Lukius ini dipastikan akan mendapat hukuman yang berat dan menjadi target utama pencarian lokasi. Di manakah Pratu Lukius berada bersama dengan KKB? Dia berbeza cerita dengan Sarda Ucuk, di mana Sarda Ucuk dia didakwa terlibat dalam penembakan 4 tahanan di Lapas Cibagon bukan tanpa alasan. Sarda Ucuk dan beberapa anggota Kopassus yang lain telah menyerang 4 tahanan untuk membalas dendam ke atas kematian rakan mereka sendiri. Di mana Sarda Ucuk merancang 4 tahanan pelaku pembunuh anggota Kopassus dengan menggunakan senjata AK-47. Atas perbuatannya, Sarda Ucuk akhirnya dijatuhkan hukuman penjara.
Dimana kejadian ini bermula saat Sarda Ucok yakin bahawa rakannya sendiri iaitu Sarka Herul Sentosa tewas dikhianati dengan beberapa orang di Hugo Cafe, Yogyakarta pada 19 Mac pada tahun 2013. Dan di atas kematian rakan baiknya itu, akhirnya Sarda Ucok ini memiliki keinginan untuk membalas dendam di atas kematian rakannya sendiri. Dan pada tahun 2013, setelah mendapat informasi keberadaan pelaku membunuh kepada sahabatnya pada ketika itu, para anggota Kopassus langsung menuju ke lapas Cibagon dan menggunakan senjata yang dibawanya lantas menembak peluru ke tubuh 4 pelaku pembunuh kepada sahabat si Sarda Ucok. Dan penembakan tersebut adalah sebagai kesetiaan terhadap kawan. Mana di saat pengadilan, Sarda Ucok telah dijatuhkan hukuman 11 tahun penjara terbukti membunuh dengan merancang, dan hakim pada ketika itu memutuskan agar Sarda Ucok dipecat daripada TNI Indonesia. Dan saat pengadilan berlangsung, Sarda Ucok sempat untuk membela diri agar tidak dipecat daripada TNI kerana Sarda Ucok menganggap TNI sebagai satu kebanggaan untuk mempertahankan negara. Sayangnya pada ketika itu barisan hakim masih tidak bersetuju untuk menerima balik Sarda Ucok untuk berkhidmat kembali di TNI. Walaupun bukan lagi sebagai seorang TNI, Sarda Ucok berjanji akan menunjukkan taat setia kepada TNI Indonesia dengan cara dia sendiri. Memang terbaik Sarda Ucok. Ramai anggota-anggota ataupun rakan-rakan masyarakat sendiri yang mengenali Sarda Ucok ini mengagumi dan bangga terhadap pendirian yang telah Sarda Ucok lakukan. Jadi kesimpulan daripada kedua-dua cerita di antara Sarda Ucok dan juga di Pratu Likius ini, kita dapat nampak bahawa Sarda Ucok mempunyai saat setia kawan sebagaimana dia mempunyai kesetiaan terhadap negara dia sendiri. Dia akan memperjuangkan tentang jenayah walaupun dia bukan lagi sebagai TNI, dia akan menunjukkan taat setia ya, dengan cara dia sendiri. Dan dia berjanji bahawa apabila selesai hukuman dia dijalankan, dia akan balik ke Yogyakarta bersama keluarga dia, akan membantu TNI dalam mengurangkan jenayah yang berlaku di Yogyakarta. Walaupun dia bukan sebagai seorang TNI lagi, tetapi dia masih bersemangat, masih ingin menunjukkan kesetiaan dia terhadap TNI di Indonesia dalam membantu masyarakat Indonesia sendiri untuk membentras jenayah. Berbeza sekali dengan perwatakan si Pratu Likius. Memang si Pratu Likius dia sah menjadi KKP, kriminal kelompok bersenjata di Papua, dan dia dipecat daripada TNI tanpa terhormat. Dan bukan sahaja tidak menjalankan tugas, tetapi dia bergabung dengan musuh negara. Dan saat ini TNI masih lagi mengesan jejak di mana beradanya Pratu Likius. Okey guys, untuk hari ini itu saja sedikit info mengenai Sarda Ucok dan juga Pratu Likius. Harap sedikit info ini dapat membantu kepada semua di luar sana yang ingin mengetahui status mengenai si Sarda Ucok dan juga si Pratu Likius. Okey guys, untuk hari ini itu saja sedikit info, dan jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you the next video.